Gigo! Takot sa camera, oh. Hi, Jen! Takot sa camera. Video yan, ang low, low, low. Yaw, ayaw. Jenny! Yaw! Nag-video kasi ako. Yes, manager? Okay lang? Makinig kay Maylin. Hello! Hi, Salve! Hi, Eliza! Eliza! Nothing. I just want to get a video. Hi, Ali. Si Jam. Hi. Lang, trip ko lang. Wala silang ginagawa. Wala pa yung prop namin. Patingin nga yung mo na. No, not yet done. Patingin. Dali ho! Sukat mo. Boom! Alberto!